Pamiarsa, alih fungsi lahan sawah ring Kota Denpasar kantun mamargi nyabran warsa, sangkaning agengnyane pawangunan ring sektor jasa miwah perumahan. Anutin data Dinas Pertanian Kota Denpasar, kawentenan sawah produktif rauhe mangkin wantah masisa 1.358 hektar. Kepala Dinas Pertanian Kota Denpasar, Anak Agung Gede Bayu Bramasta maosang, Kota Denpasar pinaka pusat perekonomian pinaka genah urbanisasi saking krama Bali miwah saking dura Provinsi Bali, antuk galah petang warsa ungkuran, kawentenan lahan pertanian sayan cupit sangkaning pawangunan. Pamekas ring warsa 2020, jimbar sawah kantun 1.957 hektar, rauhe mangkin wantah kantun masisa 1.358 hektar. Yadiastun pemerintah Kota Denpasar sampun madue Peraturan Daerah Perda Nomor 8 Tahun 2021 tentang Rencana Tata Ruang Wilayah RT RW sane nyayubin lahan pertanian ring kawasan pertanian pangan berkelanjutan KP2B, praktik alih fungsi lahan ring dura kawasan lindung miwah katur kasain. Pemerintah Kota Denpasar rajeg mautsaha antuk ngemit eksistensi lahan pertanian, malarapan makudang-kudang pamargi, sakadi macikan infrastruktur irigasi sawah, ngicenin wantuan benih miwah pupuk majeng para petani, saha program asuransi usaha tani padi anggen nyayubin asil panen mangdane nenten mamocol sangkaning bencana alam. Lianan punika, para petani taler kadaftarang ring program BPJS Ketenagakerjaan, pinaka cihna kasumakenan antuk ngicenin perlindungan sosial sajeroning nincapang kasukertan miwah katreptian ritatkala ipun masuagina. Semua kegiatan ini ada bertujuan untuk meningkatkan pendapatan. Jadi petani ini merasa dilindungi dengan asuransi, kemudian infrastruktur istilahnya untuk mengurangi biaya operasional petani, dan teknologi pertanian benih yang bagus dan pupuk yang cukup akan memberikan pendapatan petani lebih. Sehingga target kami, pendapatan petani berlebih, artinya meningkat, sehingga bisa bersaing dengan sektor lain. Itulah usaha dari Dinas Pertanian mempertahankan bagaimana petani itu bisa berpendapatan lebih atau meningkat, sehingga bisa bersaing dengan sektor lainnya, sehingga itu mungkin bisa menghambat alih fungsi lahan. Pamargi inucap kaptiang sida nees panglimbak alih fungsi lahan tur ngemit sektor pertanian ring tengahing agengnyane pawangunan ring perkotaan Denpasar. Nyayubin petani miwah lahan, Pemkot sampun ngicenin insentif saha asuransi majeng para petani. Winata, Bali TV.